Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uçak pilot araba oyununu oynayacağız. Geçen sefer 5. bölümü oynamaya çalışmıştık ama kazanamamıştık. Şimdi onu oynayacağız. Açılıyor şimdi. Açıldı. Şimdi bu deliklerin içinden geçeceğiz. Bu bölüm ama çok zordu. Son anda uçağı indirirken uçak patlamıştı. Duvara çarpıp. Ama tam son anda park ediyorduk. Ama bunda kazanacağız. Bunda da kazanamazsak demek ki acayip zor. Kazanamazsam bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım ama ben bu bölümü geçeceğim. Uy. Bari delik büyük olsaydı, küçücük delik büyük uçak. Nasıl girecek? Giriyor ama. Tek bir ucu giriyor. Diğer tarafları hiç sığar mı? Zor ama. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Girdi. 5 dakikamız kaldı. 5,5. Yani 5,5'tan birazcık daha az. İşte kaldı. Bir dakika geçti herhalde. 6 dakikaydı. Bence öyle. Hadi. Kalk. Umarım bu sefer geçerik. İnşallah geçerik. Ama bu sefer geçeceğiz gibime geliyor. Delik de çok fazlaymış. Birazcık daha az olsaydı. 2 saat. Zorlanıyoruz. 6 dakika var bir de. Bir de 3 dakika 2 dakika olsaydı direkt onu yenmek imkansız olurdu. Bari 6 dakika vermişler. Ama zaman vermeseler daha güzel olurdu. Çünkü zamansız daha kolay. Hadi. 4 dakika kaldı. İn aşağı doğru. İn. Hadi. Gir. Gir. Gitti. Hadi ya, az kaldı. İnşallah bunu geçeriz. İnşallah. İnşallah. Ya az kaldı ya. Daha düzgün gidiyoruz. Ama bu sefer inşallah yaparız. Zaman 3,5 dakika kaldı. Daha biz 2,5 dakika yapmışız. 2,5 dakikada bitti. Bitireceğiz yani. Belki 3 dakika kalır. Neyse. Biz gidiyoruz. Hadi son bir tane kaldı. Hadi bak. Biz geçen sefer. Hadi bunu da birazcık yavaşlayalım. Yavaş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi bak. Hadi be. Aha. Hayır. Aldık mı? Alamadık. Alamadık. Geri dön. Alamadık ya. Nerede? Göremiyorum. Nerede ki? Geri bak. Geri bakamıyor. Niye bakamıyor ya? Geri bakmaması çok gıcık oldu. Bari daha az 2,5 dakika var. Hiç ana haritanın dışına çıktık. Birazcık şuraya doğru. Hadi. Ana da. Birazcık şuraya doğru ileri gidelim, geri dönüp geçeriz. Birazcık gidelim şöyle. Git.
Şimdi birazcık şöyle. Aynı hizada. Dön. Dönecek hadi. Oh be, sonunda düzelttik. Ay hadi bunda olacak. Ne yazıyor anlamıyorum ama. Önemli bir şey yazıyordur. Hayır. Patlama. Uç. Ay tam park edecektik ha. Ay 1,5 dakika kaldı. Yapamaz isek. Vallahi yaparız. Bak çarpacağız. Çarpma. Ya oğlum 1,5 dakika kaldı la. Dön hadi ya. 1 dakika. Sever yavaş normal. Hadi ya. 1 dakika 15 saniye. Hadi. Hadi ya. Dönsene. Niye dönmüyorsun? Dön. Üf. Nereye kadar gittin ya? La bak. 50'lerde saniye kaldı ha. Hadi. Hadi be oğlum. Yavaş. Yavaş. Şimdi şuraya şöyle birazcık dön. Şimdi şuraya doğru şöyle. Lan niye uçak durdu? Düşme. Hadi yavaşça git. Aha düzelttik. Hadi 30 saniye yarım dakika. Hadi. Hadi tamamladık be. Oh be arkadaşlar. Sonunda tamamladık bu bölümü. Evet arkadaşlar. Bir tane daha level atlamaya çalışırsak video çok uzun sürer. O yüzden bu seferliğine bir tane level atladık. O yüzden işte evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Diğer bölüme kadar